Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Parcours de français de la sixième année d'enseignement primaire. Donc aujourd'hui nous avons une leçon de l'orthographe intitulée mots terminés avec œil, œil, aïe, aïe. Donc dans la page 83 et la page 84. Donc on va commencer par la page 83 et on va commencer comme tout d'abord par j'observe et je découvre. Donc on va lire le petit texte. J'ai ouvert le portail du laboratoire et dès que j'ai dépassé le seuil, je me suis trouvé dans une grande salle. Plusieurs robots y étaient déposés, l'un posé sur un fauteuil, l'autre en forme d'abeille et couvert avec plusieurs feuilles. Couvert avec plusieurs feuilles. Donc هنايا الحديث على les robots dans un laboratoire des robots. Donc j'ai ouvert le portail, يعني فتحت البوابة نتاع اللابوراتوار نتاع المختبر. Et dès que j'ai dépassé le seuil, فاش دزت العتبة, je me suis trouvé dans une grande salle. لقيت راسي في واحد لا salle كبيرة. Plusieurs robots y étaient déposés. يعني لقيت بزاف ديال الروبوتات يعني محطوطين تمايا نازلين. L'un posé sur un fauteuil, واحد نازل على الفوتوي. L'autre en forme d'abeille, والآخر على شكل abeille, شكل نحلة. Et couvert de plusieurs feuilles. ومغطي بواحد المجموعة ديال لي فeuilles, مجموعة ديال الأوراق. Donc هذا هو le texte. La première question, où se trouve le narrateur de ce texte? يعني هذا le narrateur اللي كيحكي فين كاين هو. Donc il se trouve dans un laboratoire. Il se trouve laboratoire. نقدروا نقولوا des robots. Donc la deuxième question, quelle est la nature des mots en gras? Donc هاد الكلمات اللي مكتوبين بالغرا بخط. Donc هاد الكلمات هادو شنو هو la nature نتاعهم grammatical? Ce sont des noms. Donc ce sont des noms. La troisième question, par quoi se terminent les mots en gras? Donc, le premier mot, portail. Donc, il se termine avec aïe. Et il y a œil. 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 Donc, les terminaisons de les mots. Donc, on a aïe. كاين عندنا أي جوج مرات. دونك هادي في هادي. كاينة أي وكاينة أي هاكا. دونك بلا ما نديرو اس حيت هداك سي ان بلوريال. دونك هادو هما لي مو، هادو هما لي بارتي اللي كينتهيو بهم هاد لي مو. دونك اون باس ا جو مانيبule et je réfléchis. Je classe les mots en gras dans le tableau suivant. Donc شكون فيهم اللي كيمثلوا الماسكولين نديروهم هنا وشكون اللي فيمينا هنا. كنقولوا لو بورتاي. Donc portail c'est un nom féminin, masculin.
Le seuil. Le seuil. العتبة. يبدأ بالعربية féminin. Fauteuil. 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 كذلك féminin. masculin pardon. بالنسبة للفيمينين كاين عندنا abeille. كنقولوا une abeille. ثم feuille. Donc voilà la question. Par quoi se termine l'orthographe des mots masculins écrits en gras? Donc هنايا بالنسبة les mots masculins se terminent. Donc كاين عندنا I. شنو كنلاحظوا هنايا؟ كاينة أوي وكاينة دونك كاينة أوي، هادوك بجوج أوي وهادي آي. إذا هنا كنلاحظوا بأن مكاينش عندنا دو زال، هذا هو الفرق. بينما لا كيستيون الثانية لي مو فيمينان إلا لاحظنا هنا عندنا أي أوي، عندنا دو زال، حيت هنايا فاش كنزيدو هاد ال أو سي اون مارك دو فيمينان. Je cherche d'autres mots terminés par œil, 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 etc. مثلا كاين عندنا travail. travail donc كتسالى ب I. كاين réveil. كاين bouteille. la bouteille c'est un nom féminin donc نشوفوا ال او في التالي c'est un nom féminin. donc la feuille كاينه. quoi d'autre? donc sommeil. sommeil. volaille. etc. donc il y a plusieurs mots. donc هنايا la règle هو ان الا كانوا عندنا لي نون ماسكولين ما كنزيدوش هاد ال او، كنحبسو في حد ال. فاش كيكون عندنا لي نون فيمينان كنديرو اي دو زيل او. دونك هذا هو الفرق بين الكتابه. دونك هنا كيبقى غير شنو هو اللي صعيب هنايا، واش غادي تكتب كما غنشوفو في ليكزيرسيس 2، واش غتكتب باي ولا باي ولا. اما قضيه الفيمينان ماسكولين سي تري سامبل، سي تري سامبل. يعني يكفي انك تعرف واش الكلمه اللي كتنتهي بهاد لي تيرمينيزون هادو واش هي فيمينان ولا ماسكولين، وغادي تعرف تكتب. Donc on passe à je m'entraîne. Dans les phrases suivantes, je complète les mots avec les terminaisons. Notre établissement vient de créer un portail. هنايا مادام عندي ان، عندي هنايا ان دونك غادي نكتب ا اي ال، ما غاديش نكتب ا اي دو زل. دونك غادي نحبس حد ال. بورتاي، ان بورتاي ويب، بوابة ديال الويب. Les ouvriers se mettent au travail. كنقولوا un travail, donc c'est un nom masculin. Ce qui fait un نزيدو a i l، ما غاديش نزيدو دو زل. Ce fauteuil, ce فاش كنقولوا ce c'est un nom masculin. إذن عندي جوج اختيارات. إذن دونك إما دابا فوتوي إما غادي نكتب هادي أو لا هكا. دونك بيان سور هكا. علاش؟ لأن هنا ماسكولين. دونك فوتوي. Le train roule sur des rails. إذن هنا لي راي واش سي ان نون فيمينان ولا ماسكولين؟
دونك هي السكة ديال التران. دونك هنا شنو غادي نقولو؟ غاي. دونك غادي نكتبوها ب A I L وغادي نزيدو اسم حيت عندنا هنا دي. إذن هذا masculin. C'est un nom masculin. Il a acheté un bel. Donc هنا كاين عندنا un ce qui fait أنه masculin. Donc un bel appareil. Appareil. Donc جهاز يعني il a acheté un bel appareil photo numérique. Ma camarade vient d'être piqué par une abeille. abeille يعني نحلة. une abeille هنا غادي نديرو 2 L E I 2 L E. علاش؟ لأن عندنا كنقولو une abeille معندناش un. هنايا عندنا une. إذن on passe à l'exercice suivant. Je trouve des mots en I, etc. dérivé. شنو كتعني كلمة dérivé؟ يعني أننا غنشتقو بحال عائلة الكلمات، بحال ديك العائلة الكلمات اللي في اللغة العربية. دونك عندنا فيتر. شنو هي الكلمة اللي غتكون فيها أحد هاد لي تيرمينيزون؟ دونك فيتراي. فيتر، فيتراي. فير مثلا فيغايي ولا فيغاي. لا فيراي هي لا فيراي. دونك هنا فيغاي 2 R. C'est un nom féminin. Mur, mur, muraille. Somme, sommeil. هنا لابد خصنا هاد لي تيرمينيزون. دونك هنا كنلاحظوا بان هادي دونك عندنا اي وعندنا اي هنا بحال هادي، ثم عندنا اي. بورس، بورس، بورساي. gris. Donc gris. grisaille. grisaille هي واحد لونسومبل دي كولور gris. porte، portail هي البوابة اللي ديجا un portail. Donc هنا عندنا masculin. Donc on passe à je m'évalue. Je complète les phrases avec un nom de la liste suivante. Conseil, rouille, orteil, portefeuille. Il y a 2 là dans cette voiture. Je mets mon argent dans mon. J'ai besoin d'un. Je me suis cassé un en jouant au foot. Donc il y a la voiture. Donc il y a une rouille. La rouille هي la rouille هي الصدأ. يعني كاين صدأ. كاين صدأ. Je mets mon argent dans mon portefeuille. Portefeuille. J'ai besoin d'un conseil. أنا في حاجة نصيحة. Conseil. Je me suis cassé un orteil en jouant au foot. Donc on passe à l'exercice 2. Je trouve la réponse adéquate à ces devinettes à partir de la liste de mots ci-contre. Donc هنا غادي نربطو suivant هذا من خلال المعنى. On peut le remplir d'eau. نقدروا نملؤوه بالماء. On le fait tous les jours à l'école. كل نهار كنديروه في المدرسة. On écrit dessus. كنكتبو فوقو. On en a 10 au pied. عندنا 10 منه في الأصابع في الأقدام. C'est un siège au salon.
دونك هو siège في الصالة يعني مقعد في الصلاة. il sert à entendre et écouter كيصلح اننا كنسمعو به وكنسمعو به. دونك l'oreille. دونك هنايا on va relier par des flèches ou bien on va l'écrire. donc l'oreille هنايا l'oreille اللي كنسمعو به هو l'oreille الأذن. c'est un siège dans هو le fauteuil, un fauteuil, le fauteuil. هنا donc un fauteuil. donc un fauteuil. ثم on en a dit au pied l'orteil. on écrit dessus كنكتبو فوق منه la feuille ورقة. c'est un nom féminin. on le fait tous les jours à l'école. le travail العمل. donc on peut le remplir d'eau. une bouteille هي القارورة une bouteille. دونك هادشي من خلال لو سونس كنعرفو الاختيارات الصحيحة. إذن هذا كل ما يتعلق بهاد لا سيونس كونسيرنون لي مو اي لي تيرمينيزون اللي شفنا اليوم دون لي باج 83 et 84 parcours de français 6e année primaire.